Evaṃ pariṃ katvā rāgū uppajjitvā diṭṭhiṃ uppajjitvā neva jāyikamaññe paccayikamā dhammā, ajayikamassa dhammassa dvitaṃ pajjunne paccayo, ārammaṇaṃ dvitaṃ nibbānaṃ maggañca dvitaṃ pajjunne paccayo. Ajayikamā dhammā, apaccayikamassa dhammassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Paramā paramā apaccayikamā khandhe paccayamānaṃ paccayamānaṃ apaccayikamānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ pajjunne paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vadanassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Apaccayikamā dhammā, apaccayikamassa dhammassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Gotrabhū maggassa vadanaṃ maggassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Apaccayikamā ajayikamā dhammā, neva jayikamaññe paccayikamassa dhammassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Apaccayikamā khandhe uṭṭhānassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Cakkhānaṃ anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhe vuṭṭhānantassa nevasaññānesaññāyatane kusalaṃ phalasamāpattiyā anantaraṃ pajjunne paccayo. Apaccayikamā dhammā, neva jayikamaññe paccayikamassa dhammassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Maggo phalassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Neva jayikamaññe paccayikamā dhammā, neva jayikamaññe paccayikamassa dhammassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Paramā paramā neva jayikamaññe paccayikamā khandhe paccayamānaṃ paccayamānaṃ neva jayikamaññe paccayikamānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ pajjunne paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanīyakkiriyaṃ uṭṭhānassa arahantaṃ anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhe vuṭṭhānantassa nevasaññānesaññāyatane kiriyaṃ phalasamāpattiyā anantaraṃ pajjunne paccayo. Neva jayikamaññe paccayikamā dhammā, ajayikamassa dhammassa anantaraṃ pajjunne paccayo. Āvajjanī ajayikamānaṃ khandhānaṃ anantaraṃ pajjunne paccayo. Ajayikamā dhammā, ajayikamassa dhammassa samanantaraṃ pajjunne paccayo. Anantaraṃ sādissaṃ sāyatappaṭivedhi ca avere sāyata avere asādissa neva paññā aññamaññapaccaye paṭicca avere asaññā aññamaññā tisaṃ tayana nissayapaccaye paccaye avere nissaye avere asādissaṃ tatrāva visaṅkhatane natthi terasa paññā. Ajayikamā dhammā, ajayikamassa dhammassa upanissayapajjunne paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo ajayikamā satthaṃ upanissaye dīnaṃ diṭṭhā sīlaṃ la upāsakakammaṃ la jhānaṃ la vipassanaṃ abhiññāṃ la samāpattiṃ uppāditvā mānaṃ cāpitvā iddhiṃ gaṇhatvā ajayikamā sīlaṃ sataṃ cāgaṃ paññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissaye dīnaṃ diṭṭhā sīlaṃ la upāsakakammaṃ la jhānaṃ vipassanaṃ la abhiññaṃ la samāpattiṃ la mānaṃ hānetvā saṅkhaṃ pindetvā ajayikamā satthe paññā rāgo paṭṭhāne ajayikamā ye ajayikamā ye satthe ye paññā ye rāgo ca paṭṭhāne ye upanissayapajjunne paccayo. Jhānassa parikkamaṃ paṭhamassa jhānassa paṭhamassa jhānassa parikkamaṃ paṭhamassa jhānassa upanissayapajjunne paccayo la nevasaññānesaññāyatane parikkamaṃ. Nevesaññā nesaññāyatanañca upanissayapajjena paccayo. Paṭhamaṃ chinnaṃ, dutiyassa cinnassa ākiñcaññāyatanaṃ nevesaññā nesaññāyatanañca upanissayapajjena paccayo. Ācayagamo dhammo, apacayagamissa dhammo ca upanissayapajjena paccayo. Anantarupanissayo, pakattupanissayo, pakattupanissayo.